अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़्दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। Hazreti İmam Mahdi, Hazret Mirza Gulam Ahmad Aleyhisselam'dan kitapların okunun oң jana ters tasirleri adam balası kanday oy minin okusa dal oşunday açıkka çıgat. Bul jonunda Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam'dan ikinci halifası Hazret Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad radıyallahu anhu kandaydır bir okyane bayanda bujatib mundaydı baytat. Bir okya esimde. Andan tümön kudoy malum bolot. Al raziyallahu anhu ayet ijat kanirse talku jurguzcu taypalar jurguzgun talkularinan kede oylor özgürüp ketet. Jondan jon bir talkuloçu hani jakta süyleyt ekkinchisi aga karşı süyleyt. Antkine süylөгündor öz jürөгün dögüsün süylöşpöyt. Teskerisinçe kandaydır bir atandaşıp jarışu katarelle süylöşüşöt. Kıskası andan söz kılıp kede anday nerseler imandarde buzugada sebepçe bol kala değil. Al-Kişe Mevlevi Muhammed Ahsan Amrohi Mirza'nın Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam'a aytib bergen bir okyadan söz kılat. Mevlevi Bashir Ahmad Mirza Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam'ın güçlü jaktoçusu bolçu. Aleme men kattu karşılaşı elim değil. Takta aytkanda Mevlevi Muhammed Ahsan Mirza kattu karşılaşı bolçu. Mevlevi Bashir Ahmad Mirza başkalarga ardayım Brahini Ahmadiya attu kitapte okuga basa belgilep nasat kılçu. Jana usul kitapte jazgan insan mujaddid dinde jangiloçu bolot deb aytçu. Akhir men aga munday dedim. Mevlevi Muhammed Ahsan Mirza Mevlevi Bashir Ahmad Mirzaga aytkan. Kelingiz al kishenin mujaddid ekendigi je mujaddid emestigi turalu talku jurgozulu. Birok talku tümön kudoy ıkmada bolot. Siz ane jaktoçusu bolgun dugungu suçon. Kitapte sin fikirçe katarı okungus. Amin. Karşılaşı bolgun dugum uçon jaktoçu közüminin okuyayım. Kitapterde okuga 7-8 gün belgelengen. Ekoten kitapterde okup çıkkan. Natijası munday bolup çıktı. Karşılaşı bolgan adam Mevlevi Muhammed Ahsan Mirza munday deb aytat. Men karşılaşı bolçumun. Men Ahmadi bolup kaldım. Alemi aga jakin bolgan adam butunday alistap ketdi.
Mevlevi Muhammed Ahsan masleni tushunib qoldi. Alemi Bashir Ahmad Mirzaning yuragidan iymon chiqib ketdi. Bu jonunda o'z o'y fikrini bildirib jatib, Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad radhiyallohu anhu bunday deb aytadi. Psixologiya jagidan debat qilu qat'u ziyon dunyosi, kede ayavay ziyonga sababchi bo'lib ketadi. Bular shunchalik qildat masalalar. Alarda tushunugo har bir sabaq o'tuvchi odamda jondomu yo'q. Demak, agar yaxshi narsa dinda, sindo nazar menen, sin fikr bildiruv nazar menen, ma'ni chiqaruga harakat qilsak, alda adashuga sababchi bo'lib ketadi. Bir to'p odamlar biz o'qiganmiz, munday deb yozilgan, teginday deb yozilgan deb Hazrati Imom Mahdi alayhissalomning kitoblarini sin fikr bildirishadi. Sebebi ular sin fikr bildiruv uchun g'ana o'qishadi. Anan kontekstini da qarashmaydi. Bu qandaydir bir jangilik emas. Sin fikr bildiruvchilar Alloh taolaning so'zini da sin fikr bildirishadi. O shunduktan Qur'oni Karim o'zi bunday deb aytadi. Bu kitob mo'min musulmonlar uchun shifo, janna rahmat. Biroq sin fikr bildiruvchi zalim derdi, ziyonga qavltat. Ana menen zalil keltiradi. Alar andan dagi alstab kete berishadi. Atugul Alloh taolaning o'zini, islomga, dindan kerakligini sin fikr bildire boshlashadi. Meyli Alloh taolaning so'zigina bo'l bo'lsin. Yuragi toza bo'lib, harakat qilmayincha hech qanday foyda bo'lmaydi. Ana namazdan mani lulugu jonunda Hazrat Imom Mahdi alayhissalomdan bir voqeasini bayondab jatib, Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad radhiyallohu anhu bunday deb aytadi. Bir jolu alayhissalom qaysi bir so't to'shuga qatishgani borgan. So'tning oldina kirugo kechib qoldi. Namozdan ma'lum bo'lib qolib, odamlardan tiv solganini qarabasdan alayhissalom namoz o'tqargani ketib bergan. Alayhissalom namoz o'qigani ketgan so'ng so't to'gular chaqirishgan. Biroq alayhissalom ibodat bilan alik bo'lgan. Anan namozdan bo'shib so'tga keldi. Hukumatun mizamina layiq, so'tun mizamina layiq, so't alayhissalomga qarshi bir tarafdan hukm chiqarusi mumkin bo'lchu. Biroq Alloh taolaga alayhissalomning o'shul amal shunchalik jag'ib, al so'tun go'ngulun bulchaga burg'izgan. Al kishi namoz o'qib jatadi, ibodat qilib jatadi. O'shundukdan so't alayhissalomdan jo'q tugun isebki albay alayhissalomga je alayhissalomning atasini hukm chiqarib soldi. Alayhissalom o'zi so't to'shgan emas bo'lchu. Qiymatsiz mulk bo'yicha so't to'shuvlar bo'lchu. Atasining aynan ele qaysi bir yerga baruga argasiz bo'lgandogina barchu ele. Dagi bir yerda jamoat bilan o'qiluvchi namozning ma'ni lulugu jana Hazrat Imom Mahdi alayhissalomdan yo'l javosi jonunda so'z qilib, Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad radhiyallohu anhu bunday deb aytadi. Biz jamoat namozini qandaycha odatlanuvimiz kerak. Jamoat bo'lib namoz o'qunun yo'l javollarining dagi biri odam balasi ayol bilan baldarin qo'shib olib jamoat namozin o'tkazsin. Adamlar odatlanmagandikdan alardan yuragunda jamoat namozining qandaydir bir qadr barqi qolmay qoldi. Jamoat namozina odat bo'lmagandikdan jamoat namozining qandaydir bir qadr barqi bor ekinin bojo moldoy alishmaydi. Bu odatni tashlab, tagiroq aytganda, jalgiz namoz o'quv odatini tashlab, jamoat namozini atqaruga odatlanu kerak. Hazrat Imom Mahdi alayhissalom namoz atqarganni mechitga bora olmay qolgan uchurlarda uyda jamoat bo'lib namoz o'qib olchu.
ayavi argasiz kalganda ile özünço namaz atkarsa gerek. Govunço apaviste koşup alıp cemaat bolup namaz okup alçu. Apavis menen birge başka ayaldarda namazga koşulup kalışçu. Demek a degende har bir jayda tugandarvis cemaat bolup namaz okulары kerek. Aleme mına oşunday mümkünçülük tappagan biro özünün juwayın jana baldarin ele koşup alıp cemaat bolup namaz okusu kerek. Har bir jerde tugandarvis cemaat namazın uyuşturulары kerek. Şahar çoğun bolup tugandarvis alыстап жашаган жерлерде bir mahallada küçödö turgandar cemaat namazını uyuşturulары kerek. Meçetler bolbogon jerlerde meçetlerde saluga hareketlenүүлөрү lazım. Kıskası cemaat namazının manilүүлүгү uşul. Eger üylörüңөрдө bolsoңор da baldardын эстеринде cemaat namazının sezimi sezilip turusu üçün baldarıngарды koşup alıp namaz okugula. Anan Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam namazıngарды бардык şartları menen atkargıla dep ayabay basa belgilep nasat kılgan. Bul jonunda Hazret Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad raziyallahu anh munday dep aytkan. Bardыk mizam erejeler jana şartlar menen namaz atkaru ötö ele körkөm nerse. Birok eger biz oz kay digerligibizden jana nadandygibizden ayına nane jakşı atkarbasak anda al faydasız jana kurulay nerse bolup ketet. Namazın sululugu anın bapesto menen atkarluusunda. Birok eger bapesto menen atkarbasak anda al kurulay bolup ketet jana mına oşunday namaz hech kaçan berkelүү bolu albayt. Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam munday dep aytçu. Adamlar kudum tok dande çokuganınday namazdı atkarışat. Mına oşunday namaz takir fayda keltirbayt. Teskerisinçe kede mına oşunday namaz kargışka sebepçe bolup kalat. Bir jolu kimdir biro Hazret Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad raziyallahu anhuga kol astındagi larvis bizge salam berishpaydi. Je kichulor ulularga salam berishpaydi deb dattangan. Oşundo al raziyallahu anhu salamdashu degan buyruq barına birday berilgan deb nasat qilgan. Hazret Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad raziyallahu anhu men Hazret İmam Mahdi Aleyhisselamdan timunkuday ir saptarin uqqanman deydi. कि वो न आए तो तू चल ऐ मीर तेरी क्या इसमें शान घटती है. ए मीर इंडियाले काखन बोलचू. ए मीर eger al kelvese anda sen bar eger uşunday kılsan abiringe zalat ketevi. Munday deb aytar. Eger bir tuğanves suyuktu Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den aytkan atkarmasa anda biz özü sani atkarsak emni bolmo kelle. Demek eger jugorudagi dat arız pura bolso anda uşul iş hareket akılga karşı jana adeb aklaktan tümöndöp ketken dey bergile. Kichuyelle salam bersen ulu bervesen deb hech bir joyda yozilgan emas. Eger kol astindagi adam salam berbegen bolso jetekchisi özü birinchi bolup salam bersin. Menin öz iqmamda uşunday. Eger gongulum başka jakta bolboso men özüm birinchi bolup salam berem. Kede oyun başka jakta bolso anda başkalar salam berip koyuşat. Mına uşunday maselelerde nazırlar Sadr-ı Ahmadiya degen başkarmalıkta bölüm başçısı. Sin fikirlerde bildiruunun orduna özleri ülgü bolular kerek. Demek joptuk hizmetkerlerimiz kandaygına dengeldegi joptuk hizmetkerler boluşpasın öz ülgülerin körsetүүлөрү lazım. Birinçilerden bolup salam berүүлөрү kerek. Kichu adamlar je kol astındagilarim elle maga salam berişsin dep kütpölörü kerek. Ayrım çoğdor je joptuk hizmetçiler salamga da arang elle жооп kaytırşat. Mına uşunday da tarzlarda maga tüşüp kelet. Demek eger jedekçiler da tarzdardı aytışsa jalp adamlar da çoğdor salam berişpeydi. Je uşunçalik bassın ki unu mene berişet. Düşünbey kalaves je kandaydır bir kısık başına tüşköndoy uşunçalik gongul koş bolup jatkan boluşat dep arzdanışat. Kıskası cemaat vistagi har bir tayfa salamdaşunu gengire jayil tusu kerek. Bul hadiste da aytılgan.
Anan Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam'dan tiru kezinde adamlar Aleyhisselam'a kanday karşılık ko'rsatishgan. Bu jonunda bir okyanı bayandab jatib Al raziyallohu anhu munday deb aytadi. 1897-yilning oktyabr oyida Aleyhisselam qandaydir bir guvohlik beruvchi uchun Multan shahriga boruga argasiz bo'lgan. Guvohlik berib, Aljerdan qaytganda biroz kun Lahor shahrida da tunagan. Aljerda qaysigina ko'chalardan o'tib adamlar Aleyhisselam'da tildeshchu, jana iflas attar bilan chaqirishchu. Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad raziyallohu anhu munday deb ulantirdi. Al kezde men 8 yoshda edim. Jana o'shul safarda Aleyhisselam bilan birga bo'lchumun. Men adamlar ko'rsatib jatgan o'shu qarshilikdan sebebini tushunib olmay qolgan edim. O'shuning uchun Aleyhisselam qaydangina o'tpasun adamlar Aleyhisselamdan arkasidan qo'l chapqanin jana ishkirularidan men ayavaytang ayron bo'lchumun. Mening esimda qo'lu kesilgan bir odam da bor bo'lchu. Qo'luning ustunda qandaydir bir material o'rilgan bo'lchu. Qo'luning kesilishining jarasi bor bile je qandaydir bir jangi jarasi bor bile bilmayim. Qisqasi anin qo'lu jaradar bo'lchu. Alda adamlarga qo'shilib Vazirxon mechitining tepkechlarida bo'lsa kerak turib qo'l chap turgan kesilgan qo'lun boshqa qo'luna urchu jana boshqalarga qo'shilib ay Mirza qochib ketdi. Taqtab aytganda Jarshu maydonidan qochib ketdi. Nauzubillah, Xudoy kechirsin deb izichu ko'tirib turgan edi. Men o'shul ko'rinishni ko'rib qattiq tang qolchuman. Ayriqcha o'shul qo'lida jo'q odam qo'l chabuga harakat qilib jatgan. Men alsqachayin boshimda mashinadan chiqarib o'shul odamga qarab turgan edim. Anan Hazrati İmam Mahdi Aleyhisselam Lahordan Qadiyanga kelib qoldi. Bir soat to'shuda soat bekim niyat qilgan bo'lchu. Atugul andan Hazrati İmam Mahdi Aleyhisselamga so'zsiz jazo berishini va'da olingan bo'lchu. Bu voqeadan so'z qilib Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad raziyallohu anhu bir yerda munday deb aytadi. Adigende raziyallohu anhu tumankudoy kirish so'zlarni suylaydi. Bir jolu suyuktu payg'ambar Muhammad sallallohu alayhi vasallam o'z sahobalarin qattatsa alardan soni 700 bo'lgan. Sahobalar suyuktu payg'ambar Muhammad sallallohu alayhi vasallam dushmanlarimiz bizni talqalavasin degan o'y bilan qattatsa kerak deb o'ylashgan. Alar munday deb aytishdi: ey Allohning elchisi sallallohu alayhi vasallam, hozir biz 700 ga yetdik. Biro bizni talqalab salat deb da o'yloga bo'labu. Bu qanday sonun iymon? Alar 700 ga yetishganda dushmanlar bizni jo'q qila oladi deganda o'yloga da bara alishpayteli. Ushul okani bayandagan so'ng Al raziyallohu anhu munday deb aytadi: iymonning kuchi ayavay cho'ng bo'ladi. Hazrati İmam Mahdi Aleyhisselam'dan tumun kudoy okiyasi bor. Bir jolu Aleyhisselam Gurdaspur shahrida bo'lchu. Men da Aljerda bo'lchumun, biroq o'shul jiyinda bo'lgan emasmen. Taqtab aytganda ushul okiya yuz bergan jiyinda Hazrati Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad raziyallohu anhu bo'lgan emas. Al jiyinda bor bo'lgan bir tuganvis ushul okiyani aytib bergan. Qo'zg'olgan ish balancha soatning qo'lida. Ariyalar aga Mirza G'ulom Ahmad dinvisga qattiq dushman bo'lib, bir kunga bo'lsa da aga so'zsiz jazoni belgilegin. Bu sizden uluttuk xizmatingiz bo'lur deb bosim jasashgan bo'lchu. Al men so'zsiz jazo berim deb alarga so'z berib sotga kelgan edi. Bu sebepten Hoja Kamaluddin Mirza jana boshqa Ahmadiy musulmonlar ayavay sarsana bo'lishgan. Ushu so'zlarni uqqan kezde Hazrat İmam Mahdi Aleyhisselam jatgan bo'lchu. Munugu alayhissalom jon boshlab turib munday deb aytgan: Hoja sahib, siz emneni aytib jatasiz? Kimdir biro Allah Taolaning arstanina qo'l sala alabi. Qisqasi Allah Taolo o'sha soatga tumandogdoy jazo bergan. Adigende al kishi Gurdaspur shahridan ko'tarilib ketdi. Anan xizmati bo'yicha tumandog qoldi. Taqtab aytganda al ESC degan xizmatdan tushirilib Xolis degan xizmatga o'tirg'izildi. Anan o'rnuna boshqa soat kelib hukm chiqardi. Demak, iymonda ayavay kuchli qudrat bo'lib, jana hech kim ani menen görüşü olmaydi.
Cemaat-viska jangidan koşulgan adamdardın tümön kudoy iqmandayele faydası bar. Eğer de koşulgandarda iman jan ikhlasduluk bolso, tek sande guvoytu menen kuvana alvayvis. Eğer kimdir bironun yüzünde 10 litre süt bolso, al kişaga 10 litre suyunu koşup eme 20 litre süt bol kaldı de kuvana alvayt. Kuvana turgan nerse süt ele goytulsun. Süt koşup goytu menen gana faydası bolot. Demek jange Ahmadi bolobu, je muronku Ahmadi bolobu. Biz öz imandarviste önüp turugo hareket etnus gerek. Oşol je tejuz adamden iman uşunçalik beke bolup. La dünyada bir dagi adam bizde jengiluga duşar kılalbay dep oyloşkon bolçu. Anan dünya hech kim alarda jengi albaganına guva boldu. Oşolele sotto şu jonunda söz kılıp bir yerde al raziyallahu munday deb aytadi. Haja Kamaluddin Mirza ayavay uzun suylogu adatlangan bolçu. Al kişi munday deb aytgan. Ey hazratim, söz sizde kamatat jana jazalatat. Oşun uchun ikkinchi taraf menen jarshib alu jakşirak. Hazrati İmam Mahdi alayhissalam chiqan naqtarini suyunup oturup alib munday degan. Haja sahib, Allah Taalaning arstanına kol salu kandaydir bir ongoy iş emas. Men Allah Taalaning arstaniman. Almaga kol salib ko'rsunchu. Anan dal oshunday boldu. Ushul ko'zgolgon ish bo'yicha hukm chiqaruga dayindalgan ikki soatdan birinin ulu jindi bo'lib ketdi. Anan Juvayi Hazrati Imom Mahdi alayhissalomga Allah Taala tarafidan dayindalgan inson deb ishonvesida Allahga munday deb xat yozgan. Sen qandaydir bir musulmon derveshdin abirina tiyding. Anin natijasında bir ulung jindi bo'lib qoldi. Eme ikkinchi ulunga sak bol. Alsot qatsavatu adam bo'lgandukdan meni juvayim qanday beymani so'zlarni suylab jatadi deb aytgan. Al o'shunday narsalarga ishonmaytili. Al kishi bul jakka takir gongul burgan emas. Natijada anin ikkinchi ulu dairaga cho'g'ib o'lib ketdi. Al Ravi Indiyada joylashgan daryosina borgan edi. Al yerda juunib jatganda krokodil anin butun tartib alib ketdi. Ushintib al jo'q bo'ldi. Al so't Hazrati Imom Mahdi alayhissalomga adolatsizlik qiluvda chegaradan da chiqib ketdi. Ushunchalik adolatsizlik qilchu. So'togu ugu vagenda vaqt bütkuchu alayhissalomni turg'izib qo'ychu. Agar suvga muhtoj bo'lsa, suv ichuga da ruxsat berchu emas. Bir jo'lu Xoja sahib suv ichganga ruxsat so'ragan, biroq al kishi ruxsat bergan emas. Andan keyin kelgan ikkinchi so'tda jo'g'ida so'z bo'lganday jumushidan olingan. So'zning qisqasi o'sha ikki odam zulmlik qiluvga tayyor bo'lishchu. Ananalar o'z oqibatini ko'rib olishgan. Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad radhiyallohu anhu an oqibatinin o'sha so'tning oqibatini so'z qilib jatib munday deb aytadi. Bir jo'lu men Delhiga ketib boratganimda Ludhiana shahrindagi poyezd vokzalida al so't meni jo'lg'ishib qoldi. Oshul Hazrat Imom Mahdi alayhissalomga jamon muomala qilgan so't Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad radhiyallohu anhu menen jo'lg'ishib qoladi. Al kishi ayvay jalnib jalvarib munday deb o'tingan. Allah Taala maga sabr bersin deb duo qilungustu so'rana. Men ayvay cho'ng xatolarga yo'l qo'yganman. Men jindi bo'lib ketem deb qo'rqib jatam. Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad radhiyallohu anhu munday deb aytadi. Bul açık aykın ayet belgeler alar arkalı Allah Taala dünyada o'z payg'ambarlarining chinchilligini açık'a chiqaradi. Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad radhiyallohu anhu Hazrat Imom Mahdi alayhissalom bayonlagan bir voqeani aytib beradi. Bir jo'lu Rustamdan uyini urib keldi. Rustam botir bo'lsa da, so'g'ishni ko'nir bo'yicha da dangtu bo'lchu. So'g'ishda ayavay miqti bo'lchu. Qilich bilan so'g'ishuvda o'ta kuchli odam bo'lchu. Biroq gurashu önüründə hadis bo'luşu da şart emas da. Taqtab aytganda so'g'ish hadisinin gurashu hadis bo'luşu da şart emas. Qisqasi uru keldi, al urunu qarmog'i harakat qildi. Uru gurashuni bilchu, al Rustamde jiqti bosaldi. Rustam eme meni o'ltirib salat deb sezganda Rustam keldi deb aytdi. Uru ushul undu ugup hani tashlab darov qochib ketdi. Demak, Uru Rustam bilan
güreşo berdi. Atugul anne jigitip da aldı. Birok Rustam'dan aten ugu kaçıp gitti. Uşunun negizinde al raziyallahu munday deb da nasat kılgan. Kede adamlar kebir adamlardan kayratın keturucu uşak ayın kepterde taratıp jiberişet. Al raziyallahu munday deb ulantat. Eğer bironun yuyu örtönüp jatkan bolsa al köptele korkpayt. Ane öçürügü argıt kılad. Birok eğer al oşul jerde bolbosa öz uyunun örtönüp jatkanın uksa köbürök korkup ketet. Anan al raziyallahu munday deb aytkan. Soğuş günlerinde kaysi bir jerge bombalardan tüşüsünün da köbürök balanca jerge bombalar tüşüdü degen uşak ayın kabar taraganda korkunçturok bolçu. Kede tura emes kabarlar uşaklar jürüksüzlüktu, korkoktuktu jaratıp koyot. Demek öz batırligin jana erek jürüktügün ornotu uchun uşak ayın sözdörü taralusunan toktotu jana aga karşı güreşu ayavi zarilnesi. Rustam'da uru koluna aldı birok anen atenin aybatinan korkup ketti. Oşunduktan kede uşaklar tura emes ıkmada aylana çöyrönü kop dondurup koyuyor. Oşun üçün har daim uşaklardan da saklanuvuz gerek jana mına oşunday avalda kayratı viste da açık açıgaruvuz lazım. Karamdin atu adam tarafından Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam'a karşı kozulgan iş yönünde al raziyallahu munday deb aytadi. 1902 jildin ayağında Karamdin atu bir adam Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam'a karşı sotko arız berip Jihlum degen şardagi sotko çakrildi degen kat Aleyhisselam'a geldi. Aleyhisselam 1902 jildin yanvar ayında Aljerge jönüp ketdi. Bu iş sapar Aleyhisselam'ın igilik tuğluğunu algaçki kadam boldu. Aleyhisselam oşu sotoşuga cevap beru üçün keti baratkan. Oşunda da boljol doy albagan darajada kalengel çoğulup kalgan bolçu. Aleyhisselam Jihlum şahrındagi poyz vaksalında tüşkündo adamlar uşunçalik köp bolup poyz vaksalda adamdan tik turusuna da orun kalvay kalgan. Atugul poyz vaksaldan tişinde da te alske jol dorgoçayın uşunçalik kalengel bolup maşinanın ötüsü da kıyın bol kalgan bolçu. Atugul rayonduk militsiya jetekçiler özgöço çaralarda körügü argasız boluşkan. Gulam Haydar Mirza atu tahsildar atayin usul hizmetka dayındalgan. Al kişe joldu arang ele tazalatip Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam birge maşinanı aldığını alıp bargan. Antkine şargaçayın üzgültüksüz kalengeldin aynan jol berilbey jatkan bolçu. Şar turgundarından tişkare ming digen adamlar ayıl jerlerinin da Aleyhisselam'da ziyaret kılganı kelişken ele. Çaması minge jakın adam aljerde bayat berişken. Sotun içine kiru üçün barganda sotogu ugu üçün uşunçalik kalın kalay kalk çoğulgan. Ani uyuşturu sot üçün kıyın bolup ketdi. Te alske maydanga çeyin adamlar jayılışkan bolçu. Kıskası al kişi sotogu birinci uguda ile aktaldı jana amani sen kaytıp geldi. Kıskası mundan keyin jugoruda al kişi söz kılgınday cemaat sanında ösü başladı. 1903 yıldan başlayıp al kişinin cemaati tankalarlık derecede ösü başladı. Kede bir günde 500 göcaken adam bayat üçün kat yazışçu. Aleyhisselam'da erçigen derdin sanı ming digen derige çetip kaldı. Arkanda adamlar Aleyhisselam'ın kolunda bayat berişken jana uşul cemaat öte güçlü basımının jayla başladı. Al Punjab'dan çıkıp başka obluslarga, anan başka ülkelerde da jayla başladı. Bul Aleyhisselam'dan tiruk kezindeli bolgun. Allah Taala Aleyhisselam'da urmaz siz da gandarga kanday jaza berer. Jugoruda sotun okyasin ugu aldınlar. Dagi bir okyani bayandap jatip al raziyallahu munday deb aytadi. Bir jolu biz Lucknow shahrına bardik. Aljerde cemaat viska kattu karşı bolgun Maulvi Abdul Karim atu bir moldo jashachu. Biz bargan vista al kişi kayırlu jasay başladı. Anda Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam'dan bir okyasin abdan kordo sözler minen aytı berdi. Al okya tümön kuday bolçu. Bir jolu Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam Delhi'ge bargan. Aljerde Mirza Hayrat Dehlvi atu
tugan bir taykevis bolçu. Al kişi bir günü en başlıklı oylap militsiyanın Jasalma inspektörü bolup keldi. Anan Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam'de korkutu uchun munday degen. Men militsiyanın inspektörümün. Jana siz daro uşul jerden ketip kalıngiz. Antpese sizge ziyan bolo deb eskertu uchun hukumat tarafidan jo'natilganman. Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam aga takir gongul burgan emas bolçu. Birok ayrim tugandar ve sanın kim ekindigin izil demekçi boluşkan. Birok al kaçıp ketdi. Uşul okyani uşul Ahmadi bolbogan Maulvi Abdul Karim munday deb aytgan eli. Karagla al kişi özünçe peygamber bolup jüröt. Birok al Delhi'ge barganda Mirza Hayrat militsiyanın inspektörü bolup anen aldına barganda al kişi tamdin üstünde oturgan bolçu. Anen bul sözü da butonday jalgan. Al vaqtda Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam üydün korosundagi çatırda oturgan bolçu. Anan Maulvi Abdul Karim Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam jonunda munday deb aytat. Al kişi Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam militsiya inspektörünün kelusun ugu uşunchalik korup ketdi. Tepkichlerden tushib bara jatkanda butu taygalanib o'zi menen jerge kulab tushgan. Adamlar uşul kayrluğunu ugu ayvay katkırıp gülüp turuşkan. Birok mundan keyin kanday okya boldu. Allah Taala kanday karmaydı. Oşolele tunu Maulvi Abdul Karim'de Allah Taala karma valdı. Al öz uyunun taminin üstünde uktap jatkan bolçu. Tundo kandaydır bir jumuş menen turgan. Tamden tosma dualı jok bolgonduktan katı uyku da baskan ele. Anen buttu taminan çigip ketdi. Anan kokstan kulap tushib tushorminin jan berdi. Al raziyallahu anhu munday deb aytadi. Qaragla, eger kayıp degen parda bolbogonduktan uşul kılgan urmasligim uchun maga so'zsiz jazo beriladi bilgende mına oşunday urmasizlik kılbayt ele. Teskerisichi oşunday imanaga fayda keltirbese da al Aleyhisselamga iman keltirmek. Antkini kayıp kalbay kalganda imandan kanday faydası var. Biraz kayıpga iman keltirgenden keyin ele iman fayda bolot. Kayıp avalenda bolgondogana iman fayda keltirir. So'p tuje argasizlikni görüp har kim iman keltirusi mumkin. Kıskası uşul okyani körgöndörgö Allah Taala'nın peygamberlerin mazak to'nun natijasi kanday boluşu mumkin ekindigi aykın bolup kaldı. Bugun adamlar suyuktu Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e karşı royluk kılışat. Je kurulay hareketlerde jasashat. Allah aleyhisselam Allah Taala'nın barından da suyuktu peygamberi. Al sallallahu aleyhi ve sellem'e karşı adamlardan roylukların Allah Taala cezasız kaldırıp koyuyor. Yok, hiç kaçan. Mana oşunday lordu Allah Taala dünyada dage ibratga aylantirip jiberet. Demek muna oşunday lordu musulmandar kollu minen je mıltık minen darilavaşı kerek. Teskerisinçe dualar arkalı dariloloru kerek. Birok munu da şindap Ahmadi musulmandar ile düşünüşöt. Oşunduktan jugoru da men aytkanday besoz kuyu torbustu dualarga aylandırubuz kerek. Jana uşul kundorda özgöçe dua sorolorubuz lazım. Hazret Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad raziyallahu anhu uşul okyadan söz kılıp dage munday deb aytat. Jugoruda bir moldonun okyası aytılgan. Köptөгөн adamlar Mirza Gulam Ahmad ala orusuna çaldıgıp kalat deşçu. Allah Taala alardı ala orusuna çaldıgıp jiberdi. Bir top adamlar Mirza Gulam Ahmad çuma orusuna kavla deşçu. Allah Taala alardı çuma orusu mene jok kılgan. Demek ming degen oşunday misaldar bar bolgondan keyin biz kayır kaçayın oşolordu kokustan bolgun okya deb jorup juro veremiz. Demek özüngörde dünya sezi alçılday bolgun taza özgörünü jaratkıla. Silerden avalıngar uşunday bolsun. Silerden takvangarga, tazaligingarga
dualaringlardan qabul bo'lusuna jana Alloh taolo menen bo'lgan aloqa baylanishinglarga qarab odamlar o'zlari shu joyga tortilib kelib berishsin. Bilib qo'yg'ular Ahmadiya musulmon jamoati mana o'shunday odamlar orqali o'sib o'nigib. Agar sizlar ushul darajaga aga jakin rak darajaga yetib qolsinglar, jana andan qadamingarni tishga chiqarmasinglar, o'shunda qandaydir bir obochoroq yerda o'tirib qolsinglarda, al yerda da odamlar sizlardan tegiring yerda cho'g'lib kelishib, jana inshaalloh Xudoy bursa Ahmadiyaga qo'shilishadi. Dagi bir voqeadan so'z qilib al roziyallohu anhu bunday deb aytadi. Hazrati Imom Mahdi alayhissalom Siyalkot shahrina borganda moldalar kimde kim anin daqiladin uqqan barsa anin nikesi buzilib ketadi deb fatvo berishgan. Biroq Hazrat Mirza G'ulom Ahmad alayhissalomga odamlarning qiziquvsi shunchalik ko'p bo'lgan. Odamlar al fatvoga taqir go'ngil burishgan emas. Odamlarga barudan qaytaruv uchun yo'ldordo odamlarni turg'izib qo'yishgan. Kim qaytpasa aga uru uchun yo'ldorda toshlarni to'p olishgan. Anan odamlar daqiladni ugushpasan deb jalsaga jin bo'lib jotgan yerdan qarmab olib chiqishdi. Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad roziyallohu anhu bunday deb ulantadi. Al vaqtda Siyalkot shahrinda militsiyaning inspektori bo'lgan. Keyinchalik militsiyaning yetakchisi da bo'lib qolgan biti atu bir odam bor bo'lchu. Al kishi ko'zamolchi bo'lchu. Qofsizlikni uyushtiruv je ko'zamollik yurgizish uchun qisqasi al bunday deb aytadi. Qachon odamlar ayvayizuvchi ko'tirib fitna chaqimchilikda chiqarmoqchi bo'lishganda Hazrat Imom Mahdi alayhissalom jasagan qayrlusun al kishida uqqan bo'lchu. Taqdim aytganda biti atu militsiya inspektori al tang hayron bo'lib qoldi. Ushul qayrluda ariyalarga jana xristianlarga chavul jasalgan. Eğer Mirza G'ulom Ahmad alayhissalom aytgandari moldalarning o'y fikrlarini qarshi bo'lsa da bundan islomga qarshi qandaydir bir do'mat bo'lmaydi. Eğer al kepteri chinnigi bo'lsa, anda islomdan chinchil din ekanligi dalil denir. Anan musulmonlarning fitna chaqimchilik qilusunun sebebi emnedi? Anan al roziyallohu anhu bunday deb aytadi. Al kishi hukumatni kishi bo'lsa da, biroq al jalsada tura qolib bunday dedi. Al kishi Mirza G'ulom Ahmad xristianlardan Xudoy o'lgan deydi. Anin aynan ey musulmonlar sizlar emnega xafa bo'lasizlar? Hazrat Imom Mahdi alayhissalomdan Hazrat Mavlavi Burhanuddin Jehlmi sahib atu'to'li iqlosu bir sahabasi o'tgan. Al kishi jonunda bunday deb aytadi. Ahmadiya musulmon jamoatini kirelikda al kishi Vahhabiylardan ataqli alim bo'lib, ulusi hurmatga ega bo'lchu. Ahmadi bo'lgandan keyin anin kun ko'rusu qiyin bo'lib qolgan bo'lsa da, al kishiga go'ngil burgan emas jana o'sha jaqirchilikda yashay bergan. Ayvay jonoko inson bo'lchu. Ani ko'rgan odam ani qandaydir bir ulu alim deb hisobda aytayli. Teskarisinchi sirtidan qaraganda ani bu kishi qandaydir bir qara emgak bilan shug'ullanuvchi je tumun odam deb o'ylovchi. Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad roziyallohu anhu bunday deb ulantadi. Anen tumun kuda yo'qyasi har doim esimdi. Hazrat Imom Mahdi alayhissalom Siyalkot shahrina borganda Aljerda qattiq qarshilik ko'rsatilgan. Anan Allah alayhissalom Aljerdan qaytib borayotganda qarshilashlar Ahmadi deb bilgan har bir odamni qiynay boshlashgan. Mavlavi Burhanuddin sahib roziyallohu anhu da Hazrat Imom Mahdi alayhissalomni poyezdga chiqarib poyezd vokzalidan qaytib borayotganda odamlar tezlikda ko'tarib aga ata boshlashgan. Alardan birosi anin o'zini da tezlikda salgan. Biroq al kishi o'ta qonuniy o'shul azoblarga turishlik bergan. Har jo'li aga tezlik irg'atilganda al kishi cho'ng quvonch bilan ushul kundor qaydan nasib etilmek, ushul jirg'aluvlar qaydan topilmoq deb aytdi. Ko'rgudor taqir qapalangan emas deb aytib berishadi. Ushul o'qiyaning har qanday ko'rinishlari bor. Biroq tubku ma'nisi ushulgina al kishi quvonganini bildirgan. Tubku so'zlar boshqacha bo'lsa da al kishi qavigin birishtirganda emas, jana bul ushul qarshilikdan aynan bo'lib jotgan Alloh taolaning eli berishendigi deb o'ylagan. Anan bunday deb ulantadi. Qisqasi o'to'li qilasli inson bo'lchu. Al o'zining ahmadi bo'lusuna sebepchi bo'lgan bir qiziq o'qiyani aytib berchu.
al biraz keçigi bakımdı bolsa birok al kişi Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam'de anın bildirusunun muronele tan balgan bolçu. Ortodo biraz tenugu bol kalgan. Al kişi başında Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam jonunda ukkanda jo jurup kadanga jet kelgen. Uşul jerge kelep Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam'dan Gurdaspur şahrına ketkenin bilgen. Kandaydır bir sotoşuga katışkan bele je kandaydır bir başka sebebi bele jakşı bilbem. Al kişi daro Gurdaspurga jeti bargan. Al jerde Hazreti Hafiz Hamid Ali sahib marhum minen jolkan. Al da Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam'dan bayırki kızmatçısı cana anın bildirusunun da murundan al Aleyhisselam'ın birge bolgan insan bolçu. Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam zeyilde je kaysi bir başka jerde kongan bolçu. Al Aleyhisselam turgan bölümünün eşiginde parda ilingen bolçu. Maulvi Burhanuddin sahibden Suramcilosu minen Hafiz Hamid Ali sahib Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam öz bölmesinde bir cumuş jasad jatkanın aytkan. Al kişi men al Aleyhisselam'ın joluk makçımın deb aytkan. Hafiz Hamid Ali sahib Hazreti Maulvi Burhanuddin sahibge Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam cumuş minin alik bolgunduktan tiyu salgan. Jana echke menimi çakır basan deb buyurgan deb job bergen. Maulvi sahib kandaygına bol bolsun meni jolukturup koyungus deb jalnib jal bargan. Birok Hafiz sahib Allah Aleyhisselam tiyu salgandan keyin men kandaycha ayta alam deb job qilgan. Birok akır ayağında al kişi ötü köp jalnib jalvarulardan keyin Hafiz sahibden tigil pardani kötürüp Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam'da ziyaret kılıga ruhsat aldı. Je ane bilgez bey ziyaret kılıp algan be Hazreti Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad radıyallahu anh hazır bul jonunda gen malumat esinde yok. Al kişi Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam bolgun bölmojakka barıp pardani kötürüp Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam'da bat basıp yürgönün gördü. Al vaqtda Al Aleyhisselam'ın arkası eşik jakta bolçu jana öto tezlik minen dualden başka jagına baratkan bolçu. Hazreti Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad radıyallahu anh munday deb ulantat. Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam'dan tümön kuday adet bar bolçu. Al Aleyhisselam kaçan kandaydır bir kitap kulaktandıru je kandaydır bir makalani jazganda gövünçö juru basıp jazçu jana basın ki ün menen ani okup da bara berçu. Al vaqtda Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam kandaydir bir makalani jazıp jatkan bolçu. Tez basıp ani okup da jurçu. Dualga jakinda barıp Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam burulmakçı bolgondo. Maulvi Burhanuddin sahib Al Aleyhisselam meni körp alvasın deb al jerden kaçtım deydi. Hafiz Hamid Ali sahib je başka biro emni boldu deb so'radi. Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam'da ziyaret kılıp aldınız be? Al kişi munday deb javob bergen. Bilip aldım. Punjab tilinde munday deb aytdi. जेड़ा कमरे दे विच इना तेज चलदा है उसने किसी दूर जगह जाना है मानी से bölümünün içinde munçalik tez basıp jürgön insandan bara turgan jayi ötö ele al sokşoyt. Oşolele malda Al Aleyhisselam dünyada kandaydır bir ulu saltanatu işte kıla degen nerse anın jürögüne kirip ketdi. Bul güçtü söz Hazreti Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad radıyallahu anh munday deb aytat. Bul kandaydır bir güçtü kep birok ruhani közleri bar adım gayle görünüşü mümkün. Al vaqt al kişi Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam'ın süleşpeyle kete bergen birok al nerse anın jürögüne kirip ketken. Oşunduktan kaçan Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam bildiru jasaganda Allah Taala Al Aleyhisselam'da kabul kılıgaga kuch kuvvet berdi. Anan uşunçalik ikhlaslu luktu tartulagan. Al hiç bir karşılıkka gongul burgan emas. Hazreti Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad radıyallahu anh munday deb aytat. Tezlik menen iştonun natijasında vaqt ayavay ünüm dölet. Birok bat oylonu degenden şaşılu degende düşünböş gerek. Jok teskerisinçe oylanıp turup işto gerek. Şaşılıçu bul şeytan. Alemi oylanıp turup bat iştoçu adam Allah Taala'nın celdeti bolup. Bir top adamlarda hazır esalalı anan işteval avez degen jalkoluk payda bolup kalat. O şintip alarden iş har daim kech atkarlat. Oşunduktan jugorudagi söz tek baldarga ile tandik emas ulular jana jobtu xizmatkerlarda o'z jumuşlarini tezdetugu hareketlenulari lazım. Antkeni biz o'z vagenda o'to siylab ane paydalangan messiyani erchigenderden biz
Sebep Allah Taala vahiy ayan arkalı onun vaktse tekke ketirilmeydi deb aytkan ele. Oşunduktan biz buljaka gongul burubuz kerek. Anan Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam jonunda munday deb aytat. Men Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam'dı baykaganmın. Allah Aleyhisselam ertedin keç-keçeyin işteçu. Oşentse da kundo seyildogoda sözsüz barçu. Jazu kayrlularda jaso adımdar mine yol koşu seyaktu bir top cumuştarı bar bolçu. Birok seyildogo sözsüz çıkçu. 74-75 yaş kuragında ekinini karavastan üzgültüksüz seyildogo çıkçu. Uşul yerde al kişi boljol ömrünü aytı bergen. Bul boyunca talaşıp tartışuunun kajeti yok. Ayrım adımlarda uşunda adet var. Kandaydır bir üzündüğünü ukkanda 73 bele, C74 bele, C75 bele dep talaşıp tartışuunu başlap koyuşat. Hazret Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad raziyallahu anh boljol ömrünü aytıp berudu. Kıskası munday dep ulantat. Jaşı uşunçalık köp ekinini karavastan seyildogu uşunçalık üzgültüksüz barçu. Bugunki kunda biz muna uşunda kıla albaybiz. Kede biz seyildogu çık albay kalavız. Alemi Hazret İmam Mahdi Aleyhisselam sözsüz seyildogu barçu. Munday deb ulantat. Taza havada basıp juru jana andan faydalanu ang sezimge ayavay jakşı. Tahrike Jadidegi hizmetkerlerge nasat kılıp jatat. Eger alar taza havada iştep emgek işlerini kılışsa alardan den solugu Çin dominin birge alardan ang sezimde ösöp jana alar dünyoga faydalı adımlar bolup ketişet. Demek bugunki kunda taza havada mekendikte oynogo baldarda, yaşlarda ayrıkça gongul buruları kerek jana alardan gongulun buljaka burbuzubus zaril. Cami Ahmediyanın, Ahmedi Müslüman cemaatinin jugorku dini oku jayi studentleri uchun ayrıkça hiç bolbogonda kunda bir yarım saat taza havada oyunu şart kılınısı kerek. Bugunki kunda televizor janaga baylanıştı oyunlar taza havadagi oyunlarda takir to'xtatib salgan. Egerde kandaydir bir argasizlik bolboso, anda ar kanday jagdayda seyildo kerek jana oyunlar bolup turusu zaril. Ölümden korku turgandardı düşman korkuta degen nerseni çeçmelep jatı munday deb aytat. Al kişi Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam Sialkotga barganda Molvi Burhanuddin Cehlmi sahibden okyasin muna uşunday hukmata bayanda bergin. Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam Sialkot şahrına barganda moldokiler munday deb fatva çıgarıştı. Kimdeki Mirza Gulam Ahmad'ın aldına barsa cihanin kayrlularına katışsa hani nikese buzulup ketit. Bular kapırlar jana daccaldar. Alar meni süylöşü. Alardın kepterin ugu jana alardın kitepterin oku bütondoy haram. Atugul alardı öldürü jana kılıçtan ötközü soğupka tatıktı iş. Bu kandaydır bir jangin erse emas. Moldokeler tarafından ardayım oşunday bolup kelingen. Birok Aleyhisselam Aljer'de bar bolgunduktan alar bülük saluga erik jürüktü kıla alışmadı. Andikene alu vakta Aljer'de milisiyada kısmetta bolçu. Hükümeti afiserler de bar bolçu. Başka adımlar da köp elle sanda bar bolçu. Oşun üçün al vakta alar fitna çagımçılık kılıga jürüktü kıla alışkan emas. Sebebi tuş tarafta Ahmedi Müslümanlar gana çoğuluşkan bolçu. Alar öz ara bular ketişken soň fitna çagımçılık kılavez deb kengeşişti. Hazreti Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad raziyallahu anh munday deb ulantat. Alu vaqta men da Aleyhisselam'ın birge bolçumun. Kaçan Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam Aljer'den çıkıp jönögöndö te alska çeyin adımlar turgan bolçu. Alar taş ata başlaştı. Birok jürüp jatkan poyezdge taş tiýçü mümkün emas bolçuda. Anda sanda kaysi bir taş tiýip kalçu. Alar bizke ateşçu. Birok aladın öz adımlarına elle barıp tiýçu. Oşinti balardın kutumu işke açpay kaldı. Hazreti İmam Mahdi Aleyhisselam'ın sebebinin Aljerge çoğulgan Ahmedi Müslümanlar tegerektegi ayıldardan kelişken bolçu. Alar Aleyhisselam'ın jönörüminin arı biri jayılıp ketişken. Aljer'de kalıp ketken biraz jergilikli Ahmedilerge je tişki cemaatlardan kelgen konuktorga karşılaştar vaqtsalden özünde ele çavuldarda jasay başlaşkan. Özünü çavul jasalgan adımlardan biri Molvi Burhanuddin sahib raziyallahu anh da bolçu. Bu lokyadan jugoruda da söz bolgan. Karşılaştaralarda kuvalap aga taştardı atışkan jana uroy sözdördi süýleşişken.
Mundan are oşul okya ulanar. Al kişene bir dukongo alıp barıp anin ozunu tezlik salışkın. Anan uşul görünüşke güvo bolgun adı munday deb aytıp beret. Mevlevi Burhanuddin sahibge oşul zulümdük bolup jatkanda al kişi royluk kılıp izuçu kotorunun orduna abdan çoğun beyfeldik jana kuvanç menen subhanallah Allah iyi uşunday kundor kimge dele nasip olmok. Uşunday kundor Allah Ta'ala'nın peygamberlerinin ele kilusu minen nasip ettiler. Uşunday kundu maga nasip kulu bul Allah Ta'ala'nın maga bolgon çoğun aykulduğuluğu deb ayta bergen. Al raziyallahu anhu munday deb ulantat. Natijada biraz eli vaqtdan keyin çavul jasangandardın abir alardı cemeledi. Oşintip şermendeçilik jana korduk minen ane taşlap tarıp ketişti. Sozdun kıskası düşmandar bular ajaldan korkuşat deb kelgile silerde korkutalı deyit. Allah Taala Kur'an-ı Kerim'de munday deb aytat. Şeytan öz dostorun korkutat. Demek kimdir biro korkkondo düşmandar bul şeytandan kişese deb oylaşır. Biro eger al korkposo teskerisinçe oşul çavuldardı jana kısımdardı Allah Taala'nın belegi deb Allah Taala özünün bereşindigi menen uşul darajany tartulap maga aykulduk kıldı deb men aluchun payaktardı jep jatam deb aytsa anda düşmandar korkup ketişer jana akıra yagındalarda şermendeçilik payda bolup kalar. Mevlevi Burhanuddin sahib raziyallahu anhuga baylanıştı dagi bir okya kezigir. Juguruda men aytkanday Mevlevi Burhanuddin sahib raziyallahu anhu Hazrat İmam Mahdi aleyhisselam'dan abdan ihlaslu sahabası bolgun. Aya ve açık minoz insan bolçu. Al kişi jana Mevlevi Abdul Karim sahib raziyallahu anhu kaza tapkın digi sebebine ne le Hazrat İmam Mahdi aleyhisselam'da Ahmediya medresesini açu digen oy payda bolgun. Al kinçirek Cami Ahmediyaga aylanıp kalgan. Kıskası munday deb aytat. Al kişi bir jolu Hazrat İmam Mahdi aleyhisselam'dan aldığına kelip munday deb aytdı. Men tüşto kaza tapkın ejemde gördüm. Al meniminen joluktu. Men andan ejeke al jerde avalınız kanday deb soradım. Al jawab berdi. Allah Taala maga çoğun berişindik kıldı. Al meni geçirip jiberdi. Hazır men beşte jirgap jaşap jatam. Men ejeke al jerde emne iş kılasız. Bulda kızık okya. Al jawab berdi. Men ber Arab Afrika jana India Pakistan jakta ösüçü jagımdı momo jemeş satam. Ber satam. Mevlevi Burhanuddin sahib raziyallahu anhu munday deb ulantat. Men tüşto ele aytdım. Ejeke bizden beşeneviski oşunday jazılgan ko. Beşte da ber satuga argasız boldum. Alarden uy bilosu jakir bolgunduktan tüşto da oy oşul ele jakka ketdi. Oşul tüşün Hazrat İmam Mahdi aleyhisselamga aytib bergende aleyhisselam munday deb aytgan. Mevlevi sahib anin jorusu başkaça birok siz tüşto da tamasha kıldınız. Tamashalonu esingizden çıgargan joksuz. Al kişi tamasha koyadım bolçu. Hazreti İmam Mahdi aleyhisselam munday deb aytgan. Çindeginda ber beştegi momo jemeş. Al tübülük bolgan kemel suyunu bildiret. Ankene sidra baktaragi tübülük tu ilahi suyunu bildiret. Demek tüştün jorusu mına uşunday bolçu. Men Allah Taala'nın tübülük suyusunu adımdarga bölüştürüyorum. Anin ejese men Allah Taala'nın tübülük suyusunu adımdarga bölüştürüyorum demekçi. Anan al-raziyallahu munday deb çeçmeleydi. Kıskası mo'min musulman kaydagına bol bolsun. Al bari bir iştey. Takta aytkanda ölgöndөн keyin beşke kirip ketken soň teke salu ele bar deb oylanboş gerek. İşte ogo tura kelet. Anin ejese men aljerde işteyim deb aga aytıp bergendey. Eger kaysi bir vaqtda biro hazır esalu vaqtse deb oylasa bul al öz imanın kolunan çıgardı digende bildiret. Sebebi İslam dini iman jana beypeldikte aytgan nersa çindiginde aliş. Allah Taala açık aytkan munday deb aytat. Faiza faragta fansa ve ila rabbika fargab. Kaçan siler boşup kalsınlar. Anda dagi kövrok emgektenigile jana öz Rabbinge erde közde çurkaglar. Mına uşul balu nesini ardayım esse sakto kerek. Dünya esalu de boylogon mani de esalungar jok. Biro Kur'an-ı Kerim vada bergen mani de siler aga jengilgina jetşi alasıngar. Dünya esalu de boylogon nerse albette tura emas. Al mani de kim esalunu izdese al bul dünyada da
sokur boydan kalat, akirete de sokur boydan turat. Demek mo'min musulmandın milleti bul, özün jumuş menen alıktendirip tursun. Bir butaga, maksatga jetişken soň başka sen izдөөгө bel baylasın. Jekelek jana uluttu gösüböngüsünün sir, jana darisi mına oşundoguna. Bul uchun Allah Taala bizge kuch kuvvet bersin. Amin. एक हदफ को हासिल करके दूसरे टारगेट की तलाश के लिए कमर बस्ता हो जाए और यही इनफरादी और कौमी तरक्की का नुस्खा है और राज है। अल्लाह ताला हमें इसकी तौफीक अता फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल्हु फला हादिय लहु व नशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व नशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر